Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Dinas Pertanian dan Pangan Badung nedunang dasan diri petugas ri sajeroning digelis nglaksanayang vaksinasi ring ternak bawi. Puniki kamargiang antuk nas panglalah penyakit mulut dan kuku PMK sane kaulengang ring langkungan 22.000 ukud bawi. Kadispertan Kabupaten Badung I Wayan Wijana maosang paiketan dane nedunang dasan diri petugas antuk digelis nglaksanayang program vaksinasi ring bawi. Wenten 40 diri petugas sane rauh saking dokter hewan, mahasiswa FKH Unud miwah relawan GUPPI, sane katedunang antuk ngamargiang vaksinasi sane katujuang ring populasi bawi ring samian kecamatan sawewengkon Kabupaten Badung. Manut dane, vaksinasi ternak bawi taler pinaka penampen santukan pengiriman bawi ka dura Bali sampun kabungkah. Ring sajeroning mastikayang kahanan bawi saking Bali sampun kadabdabin pinih becik, nglintangin biosecurity, rumasuk pamargi vaksinasi. Pamargi vaksinasi ternak bawi kantos rahina Wrespati kauningin mamargi ring 1.810 ukud bawi saking anceng 22.000 ukud bawi. Tios malarapan vaksinasi ternak bawi, paiketan dane taler kantun nglaksanayang vaksinasi tahap kaping kalih ring ternak sampi sane sampun mamargi langkungan 15.000 ukud sampi. Raris ring vaksinasi tahap kapertama sampun mamargi ring langkungan 21.000 ukud sampi. Ketua GUPPI Bali Ketut Aris Wiasa matutang yening salami puniki para peternak bawi yatna-yatna pisan ring kawentenan panglalah PMK puniki. Santukan kantun ajerih saking kawentenan sadurungnyane indik pinyungkan ASF sane ngaonang dasan tali ukud bawi ring warsa 2020 sane lintang. Sakadi kauningin rauh mangkin pemerintah pusat sampun mungkah pamargi ring pengiriman bawi Bali nuju ka dura Bali nglintangin surat edaran nomor 6 tahun 2022 tentang pengendalian lalu lintas hewan rentan penyakit mulut dan kuku PMK dan hewan produk rentan penyakit mulut dan kuku berbasis kewilayahan. Parwata, Bali Post.